Takže mám dneska ešte motoškolu, je piatok, 12 hodín, motoškolu mám do 4:00, odučíme chalaňov a ideme, veci už sú pobalené, takže rovno nasadám do auta, osprchujem sa a letíme do Staráku. Sa teším, super, dúfam, že vyjde počasie tak, jak teraz. From your gun situation no easy. When me run you down, you attack, boy you busy. Walk on a wine and a pass me sit there, now me turn dizzy. Light me back home and me a good on coming dizzy. Leave you in a one big house, soon a dash with me shock. Come like somebody, come joke me with a fart. You know bother this me, don't leave me in a the dark. Don't leave me in the dark, me I'm begging, don't leave me in the dark. Leave you in a one big house, soon a dash with me shock. Come like somebody, come and joke me in a fart. You know bother this me, don't leave me in the dark. Don't leave me, don't leave me. Pre zdravé zažívanie. Možno určite posleduj ešte před tréninkem. A 89, to je vúl. Samé jedničky a on si dá 89. Dobrý deň, pán Serbousek, môžem s vami urobiť rozhovor? Áno, krátky, ďakujem, dobrý den, zdravím vás. Vždycky sa kúka do kamery, nebo ne? To je ešte jedno. Prosím vás, čo to robíte? To sú nejaké vaše rituály? Áno, hej, musíš poboskať motorečku, pohladiť ji takhle a pak naplásať pořádne. A prosím vás, toto ste čampión? To sa čte žampión. Čampión. A aké sú vaše výhľady do tohto závodu? Aké umiestnenie očakávate? Top 10. Top 10. To vám stačí? Naprosto spokojený. Som slyšel, že máte zálibu v chlupatých mikrofonech. Čo je na tom pravda? Áno. Dobre, ja vám ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem veľa pekne. Chod do piči. Ahojte, tak my sme na závody pripravení, už sme po technickej prebierke, mám zmenený prevod na Staré Mesto na tento okruh, doliatý benzín, nahrievame, všetko skontrolované, vyčistené, takže už čakáme len na prvý tréning, ktorý nás čaká 10:30, takže za nejakú hodinku a niečo sa dáme na to. Tak držte palce. Tak máme po prvej kvalifikácii, vyšlo to na krásne 6. miesto a som veľmi spokojný na to, že som bol prvýkrát na 600-ke Slovácky okruh. A je to už celkom divoké, musím povedať, oproti tým 400-kám a Twinom, takže trošku som si musel zvyknúť, že je to také divoké. A poďme pozrieť, už mám dosť jazdenú zadnú gumu, takže dosť to šmýkalo, ideme teraz vymeniť zadnú gumu a dúfam, že zase troška zrýchlíme. Ale ináč to bolo super. Skoro som si nabil riť, dostal som hajsader jak hovado, už som bol úplne nad motorkou a našťastie som to ustál, takže super. Ideme ďalej. Tak máme po prvním tréninku, nebo respektive kvalifikaci, kterou jsme skončili na 9. místě. Chtěli jsme zatáhat trošku víc, ale myslel jsem si, že ty pneumatiky to ještě vydrží, ale už to mají za sebou, takže musíme přezout nový pneumatiky na druhou kvaldu odpoledne a zkusit se chytit těch rychlejších kluků. Danči pěkně potahal na 6. místo, takže
takže jsme skoro za sebou a budeme se snažit to vylepšit. Takže držte pěsti a kdo jste tady ještě nejste, tak přijďte za námi. Máme štěstí, že jsem tady zastírnul dva rychlé závodníky z kategorie SSP 600. Jelikož se nám tady stahují mračna, tak jsem je požádal o rychlý interview. Tak kdo začne, kluci? Danko? Takže máme po druhej kvalde. Časy sme samozrejme nezrýchlili, lebo sa to odkladalo kvôli zase pádom sa natiahol časový harmonogram a vyjeli sme na trať a zrovna asi po 2-3 kolách nám začalo pršať, takže časy sme v podstate nezrýchlili nikto. Takže nám platia časy z prvej kvalifikácie a som na 6. mieste, takže druhá rada, super, ja som spokojný. Bači? Super, já jsem Bačo viděl, že dal ještě jedno rychlé kolo, jelo se ti dobře? Jelo se jim ku podivu dobře, zkoušeli jsme novou pneumatiku, takže funguje dobře. Škoda, že jsme se dostali do tempa, bylo pěkný, ale pak nás zastavili, takže startuju z 3. řady, což je taky dobrý a zítra si to dáme, snad to počasí vydrží. No. Super, pro VK Racing, Serba 13, čus. Čus. Dobré ráno, zobudili sme sa do krásneho nedelného upršaného rána. Patrik Serbousek, vy, ako sa vám včera darilo? Povedzte nám niečo k tomu. Včera se mě dařilo dobře. Jeli jsme ještě na suchu, takže to znamenalo, že jsme mohli najít ty první brzdní body a vyzkoušet si zase letat na nový motorce. Překvapivě z toho bylo 6. místo a myslím si, že za špičkou jsem nezůstával tak dlouho s časem. No a jelikož odpoledne začalo pršet, tak jsme dojížděli trénink až v neděli ráno a tam se mi podařilo ten čas víceméně utvrdit, najít si nějaký nový body. Byly tam pár krizových situací, ale jinak to šlo. No a startujeme z 6. místa, což je pro mě jako super. Druhá řada, myslím si, že máme dobrý místo na start a těším se, co to zejde. Super, tak my vám veľmi gratulujeme. A aké sú vaše vízie, kde by ste chceli skončiť v tomto závode? Jel jsem na tento víkend, že bych chtěl skončit v top 10. Budu rád, když udržím tu 6. Myslím si, že by to bylo hodně dobrý výsledek pro první závod letos. To by bol určite veľmi pekný výsledok. Aj na to v podstate, že idete na štokovej motorke, pán Serbousek. Ste veľmi šikovný, mladý pán. Ďakujem vám pekne, aj bez quick shifteru to tam. A prosím vás, prečo máte jedničku? Vy ste čampión v tejto kategórii? Tejto ne, ale budem. A ešte nám povedzte, vy jazdíte za tým VK Racing, alebo jak to vlastne s vami, alebo Pitland, alebo Dunlop, alebo jak to? Áno, ja som nováčik v VK Racing týme s dobrými klukami, aj s tebou, aj s Bačím. No a
Jsem rád, že máme podporu v týmu jak AZ Pneu, což je super. Jezdím teďka letos poprvé Dunlop, no a v Pitlandu vlastně jako celosezónní trénink. Coaching. Tak my vám držíme palce. A my sa ospravedlujeme, my sme vás vlastne vyrušili práve pri vašich raňajkách. Ja môžu to dojsť? Môžeme si to dojsť, aspoň vidíme, že ste pořádne zvíře. Ďakujeme za rozhovor. Dobro, ďakujem. Prvý závod sme mali prerušený, lebo začal zase poprchať trochu, ale to nebolo hlavným dôvodom. Hlavný dôvod bol, že jazdec trafil balík v retardéri, ten balík išiel k nám pod motorky, ja som sa tomu vyhol, ešte pár jazdcov za mnou a Bači bohužiaľ ten balík nevidel, takže do neho napálil asi, ja neviem, 130-ke. Takže preletel cez balík, rozbil motorku a aj ten balík sa museli to upratať, takže závod bol zastavený a jak sme čakali na reštart, tak začalo zase pršať. Takže teraz máme závod odložený a uvidíme, čo bude ďalej.
Takže máme tu ďalšieho jazdca VK Racing. Ríško, výborná robota. Ako sa cítiš? Super si zavodil s Kubajzom, s Magorom. Super, som sa tešil, že si zajazdím, celý deň som čakal na to. Predĺžovalo sa to, ale je to za nami. Bolo to super, užil som si to. Super, aj krásny čas si zajazdil, takže bolo to vidieť už na tej jazde, že si to veľmi užívaš a pritom si mal koňovú... Bídu. Ne, dobré, motorka funguje super, len proste nestíha to už na tie lepšie motviny proste. Super, na prvýkrát, užil si to, super, paráda. Tak. Dobre, máme z teba radosť. A ja mám Môžeš ostať teda vo VK Racing. Môžem? A nebudem vás musieť pofajčiť každého? To budeš musieť aj tak. Patrik Sarbosek, môžem vás na chvíľu vyrušiť, prosím vás? Buongiorno, práve som dojel, co potrebujete? No, povedzte nám, ako sa vám darilo, koľko ste skončili? Super Twin, bylo to super, jeli jsme už suchý závod, byl jsem trošku nervózní po zimě a v první zatáčce jsem to tam neposlal tolik, co bych jako chtěl. A tak se tam připletli monaři, no a s Hulínem jsme se tam prostě musel jsem úplně zaklapnout a než jsem to roztočil, tak ten první balík byl pryč. Jel jsem vlastně jako 6. Vozil jsem se vlastně jako sám s monařem a jsem se tam trošku na brzdy dával, ale víceméně jsem jel celou dobu sám. Zajezdil jsem se jako hezky, jel jsem na 80%, 41. 41, to znamená, 41. Že o kvalifikácii koľko dole? 2 vteřiny. 2 vteřiny, což je super a jsme vlastně jako top 5, takže super. Spokojený. VK Racing jede, bro. VK Racing!
Dobrý deň. No čo, má niečo porozprávať? Áno, tak, povedz nám. neviem, 6. som? Typujem. 6. no, tak super. Super závod, sme si pozávodili s Dušanom Kovárikom, takže super. Užil som si to, predbehol som ho na brzdy. Som si hovoril celý čas, že keď ho nepredbehnem, potom budem nasratý ešte ďalší týždeň. Tak som sa hecel a predbehol a super to dopadlo. Tešíme sa do Hoříc. Ďakujem, že ste držali palce. Někdo řekne, že můžu? Nic, vole! Bačí! Promiň, kámo! Promiň, já Ty jsi nechtěl. kokot, hned jsi to skurvil. No ne, ale je to jenom vlajka. Jak si mohl tu stupačku takto skurvit? Ne, Jak se to nabral ta hlína? jenom vlajku. Jako fakt dík, vole, pojď se jak vole. koľka vypadá, vole. Či jako já nevím, vole, fakt dávej trošku. Počkej. Jako, Tak pojď to trošku teda, vole, ty dohromady, vole, už teda. Tady to dám takhle. Amerika to spraví. Páni, máte nějaké binderky ještě? Binderky? No dobré. Dobré. A je to. Všechno dobré? Takže to máte odbahnění, vysušení za 500. Ještě jo! Ještě naleštění, vole. Rozleštění. Rozleštění. Rozleštění než naleštění. Finito! Cčko, Cčko, Gčko, Gčko. A máme po slováckém okruhu. Dojeli jsme všichni. Slovácko! No. Já jsem dokončil skoro celý první kolo. A měli jsme trošku race incident, protože mi tam nechtěně Duško hodil balík, který se vymrštil a šel mi přímo pod kolo, takže já jsem ho vůbec neviděl, dopadl. No, takže jsem do něho najebal nějakých, já nevím, 150, 140. A jsem se pěkně proletěl na Supermana. Cčko jsem říkal, že tam máš dát. A motorka dopadla, jak dopadla. Na příští týden do Hoříc to nestihneme spravit, ale máme nějaký náhradní plán, takže jinak všechno dobrý, jezdilo se mi skvěle a jedeme dál, takže VK žije. Danči? Pardon, mám rozhladenú gitaru. No, takže ja som si super zazávodil, fakt ma to bavilo, úplne som si to užil. Štart som mal celkom dobrý, v prvej zátačke som strátil asi nejaké 2-3 pozície a niečo som predbehol naspäť, potom som išiel chvíľku za Duškom Kovárikom. Išli sme v podstate celý závod za sebou, pred nami bol ešte Thomas Altendorfer a ostatní traja nám utekli, takže my sme išli taká trojička, ale bolo to super, ja som si to veľmi užil, každým kolom som v podstate zrýchloval trošku, takže som bol Duškovi viac a viac na riti a nakoniec sa mi ho podarilo aj predbehnúť, ale medzi tým mi ten Thomas troška ušiel, takže už som nestihol aj jeho predbehnúť, ale tempo som mal dobré. Verím tomu, že keď to bolo na viac kol ešte, tak dobehnem aj jeho a popretekáme si, pozavodíme spolu. Ale aj tak to bolo super, užil som si to a tešíme sa do Hoříc. Ďakujeme, že nám fandíte a buďte s nami. Pane Serbousek, máte koncert? Jaj. Jak sa voláte? Jak sa volá naša kapela? Splašení čuráci? Naša kapela se jmenuje Splašené trubky a Ne, jakože VK trubky. VK trubky se vám hlasejí po závodech. Super Twin. Závod byl rozhodnutý v prvním kole, protože tam byla velká mela a vlastně první špička mě ujela Super Twinu, takže kluci ujeli a já jsem se tam s monama plácel, jsem si takový solo závod, ale jelo se mě moc hezky. No a top 5, co víc tomu říct, bylo to super víkend, kluci ďakujem,
slováckému okruhu. Děkujeme vám, že nás podporujete a kluci, teďka na mekáč. Někam papať. Papať. Doplnit energii a těšíme se na vás v Hořicích. Děkujeme všem, co přijeli za náma. Já to přetlumočím. Děkujeme všetkým. Čau tě. Ahoj!